Kini awak ado di Ngalau Batu Gadang. Kama awak sanak, awak ka rumah DayZ. Ambo nio caliak, baa bana si DayZ tu. Lah jadi artis kini, bayo lai. Ha, kini awak lah tibo di muko rumahnyo. Ha, tamu sanak, awak caliak ai isi rumahnyo, sia surang rumahnyo. Lah, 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 awak tampek DayZ lu. Ha, duduak bamanuang sinan. Kecek lah jadi artis. Banyak proyek, banyak endorse, bamanuang yo. Pagi karajo bamanuang. Ah, nan ka dapek rasaki yo. Lah, sanak, ni wak caliak. Ah, sanak mah. Tapi ya, sanak, boto ke sanak. Yo lah kayo Z ko. Sajak jadi artis. Ha, kamar e bantuak base. Besar. Ambo kipeh angin rumah ni. Ha, tu nyo. Op, assalamualaikum. Ha. Waalaikumsalam. Manuang baru pagi ado manuang. Ba, sehat? Sehat. Pagi-pagi lah batandang ka rumah urang. Hei. Lalok baru, ah. Yo, lalok baru. Ya. Ko, kalau manuang nah, untuk lah kayo deh, Zat, yo. Ko oto sia? Oto awak? Lain oto awak pun bintang. Kalau oto awak? Oto awak. Ko kamar lah base ke? Mantap, ah. Mode sajo tu, dalam kan. Mode. Mano rumah? Lain dalam. Eh? Ha, sanak. Ko urang rumah DayZ. Ha, sehat, Ci? Alhamdulillah, Bang. Cici, duduak siko. Mano kursi tu? Awak lo DayZ tu, no. Ha, sini. Bu. Ramah urang sanak, nyapo tetangga sanak. Payo DayZ yo. Kam karajo, Ci, ko? Rencana iyo. Rencana iyo. Ngamuak lo kawan nak bali tamu malam, eh, pagi. Iyo, ado lalok lo nyo. Iyo, kalau tamu, tu maleh bang duduak lua ko. Woi, gagah tato DayZ, oi. Iko, iko, iko tato ko. Iko gomok dulu mah. Gomok. Melon oto lu kan, lupo mancuci, eh. Ah, lakek se lai. Urang kini nak takuik jo tato, urang takuik jo kurok ini. Awak tu lah, aku mangko lah suruah macam tu ah. Aci. Apa? Caliak isi oto ah, isi oto Aci ko. Ni buliah deh, Jan? Lah, ndak ado rasio lah, meh. Ah, caliak bongka lah isinyo, ah, se. Lah, sanak, wak caliak-caliak isi oto DayZ. DayZ kecek urang. Ah. Sudah kalua dari pinjaro, DayZ baru bali oto, kayo sudah jadi artis, iyo ndak? Ndak, ndak. Jadi oto ko lah bara lamo, DayZ? Oto ko lah sakuah mah, lah satahun satangah. Ah, jadi jan banyak lo isu lai sanak bakecekan DayZ lah pacik Fortuner ge kini. Ci, amin. Ci, caliak, Ci. Buliah. Masker sanak, baleak sanak. Iko DayZ pakai softlens ko. Ya, dalam rumah, dalam rumah. Awak mah ado softlens. Pakai softlens sanak. Siapo DayZ pakai softlens? Kemudian, ah. Iko apo ko? Ko apo? Vitamin. Vitamin Aci. Aci yo, Ci? Iyo. Ado tisu siko. Pancas HP. Ha, ko isi ko buliah bongka yo. Isi ko. Ko surek-surek ko ko. Ko ako. Kuasa ko. Ado parfum. Ko ako. Onde, payo lah ko. Itu yo, ah, nan di balakang awak caliak sanak. Balakang sanak, awak caliak sanak. Balakang gudang tu. Iko lu. Onde ko gudang ko yo. Ya. Iko di balakang. Balakang mano nan paliang gudang? Wak bongka sanak. Ah, banyak parfum Aci mah. Oh, ko endorse ko, Ci? Oh, Aci jua parfum. Jua parfum, Aci? Iyo. Bara cek parfum ko? Ndak maha-maha doh, Bang. Onde, sangko ko endorse parfum, Aci jua parfum, Ci? Jua parfum. Kama pelanggan ko, Ci? Banyak, Bang. Lah, ternyata bisnis ko sanak manggaleh parfum, gai. Minyak Izet ko. Balakang ko lai. Oh, tu. Buka, eh. Ya, ya, ya. Murah sanak. Malah tu, eh. Ah. Parfum juo baru. Ko kota makeup sia ko? Parfum ko, Bang. Ko parfum sia, eh? Iya. Bungka sanak. Ko bagalehan jo ko? Iya. Ah, sia pelanggan Cici? Banyak. Jadi, neh, nyo kicau nak mancilok sanak je tong lo. Apo isi ko, Ci? Berangkas aja, Bang. Berangkas yo, bungka sanak. Surek-surek. Oh, ko isinyo ko. Ah, ko kenangan dari apo ko? Dari Buya. Ah, tu. Ah, ko. Sepatu bola. Sepatu bola. Oh. Iko sepatu bola DayZ, paragiahan dari Buya Mahyeldi. Iya. Alhamdulillah. Babayo DayZ dapek sepatu bola DayZ. Barangkali, eh, pandai main bola DayZ? Pakai sepatu pandai ya. Pakai sepatu sajo pandai yo. Pandai. Banyak isi sanak ah, deh, alah kuah. Parfum. Parfum. Parfum sisinyo. Kuah koci. Jam. Kotak jam. Kotak jam. Kotak jam aja, meh. Di dalam. Bali jam baru, kawan. Tidak. Ko kotak-kotak sepatu, manga mesti kotak-kotak ko. Ha. Ada sepatu, eh, Mak, Pak. Ada sepatu, eh? Ko sepatu sia ko? Manga ada sepatu, eh, ko? Ko susu. Ada susu? Yo. Ko susu a ko ka dalam ko? Susu anak-anak. Oh, jadi DayZ ko punyo anak ketek sanak. Jadi nyo ado susu stok ko si. Yo, standby kalau standby. Ma barang-barang endorse, Ma? Ndak ado doh, Bang. Oh. Tas Oki. Oh. Manga tas basuruahan siko ka bajua pulo tas ko? Indak, Bang. Lah, babisnis sudah tas ado yo? Indak, itu kan dipakai ni kalau wak pai-pai, wak tingga maambiak sajo kan. Oh, baik. Jadi sabananyo, sedia payung sebelum hujan. Jadi sabananyo oto ko lah ado sabalun DayZ masuak. Iyo. Alah 7 bulan tu. Bako urang ngecekan DayZ lah pacik foto kan sajak ko. Hah? Indak ado. Payo ya. Lah sanak, nan oto lah bongka, bongka isi rumah DayZ deh sanak. Wak ka rumah eh. Jambak sanak, wak makan. Ko bali tu batang surang? Babali. Makan. Kalau ko rumah surang atau ngontrak? Ngontrak. Ngontrak baru di situ saja. Ya, benar. Sajak Bang Izet masuak penjaro. Iya. Jadi siko, oh, cukup luas ke sana. Siko ado motor, motor siapa, Ci? Motor papa. Oh, jadi siko ado papa samo mamanyo Ci, mintuo DayZ. Kalau di, ah, tu kamar, kamar siapa tu? Kamar adik Ci. Adiak? Iya. Kalau iko? Kamar awak. Kamar si DayZ. Siko asa, kamar DayZ, basi sanak. Sanang iduik lai. Penjaro ado sih? Ndak. Bakipeh tu. Lo kamar sanak, eh, jan lamo-lamo ka kamar urang, rumah laki bini. TV se kadang sanak. Amak lai. Ah. Ma! Ya. Oh, assalamualaikum, Ma. Sehat, Ma? Waalaikumsalam. Sanak, iko mintuonyo DayZ. Cara masak, Ma? Mambungkuih-bungkuih mi. Untuak? Untuak dibagi-bagi. Mi sedi. Mi sedi Uda Z. Mi sedi Uda Z. Jadi nan tukang urang dapua sanak baliau sanak. Iyo. Luar biasa. Makan ndak mi kucek, Ma? Jadi, level bara mi yo. Eh, jan padeh-padeh lah, maluluang lo ko, Ma. Jadi, siko Ma produksi mi sedi. Iyo. Ko cetakan apo, Ma? Ko cetakan talua. Ko nio mato sapi, ah, siko cetak. Oh, gitu. Jadi cetak asinan. Iyo. Adilah ditunggu, Ma. Bara umua Ama, Ma? Umua Ama? Ah. Lah 57. Baa perasaan punyo menantu pernah masuak penjaro? Oh, kalau perasaan jan dibaco lai. Ibo ati. Ndak tangguang lai. Tapi kan lah sanang kini. Alhamdulillah. DayZ lah punyo penghasilan lo dah jadi artis. Iyo. Mintuo artis, sanak, mintuo artis. Ma, ditunggu mi yo, Ma. Iyo, iyo, iyo. Ko baserak-serak gudang bantuak ma, Ci. Kamel lah ko, Ci. Nah, awak kini awak lah basuo jo mintuo DayZ, amanyo si Aci sanak, beko, ha, awak caliak sampiang. Ci, ko oto sia, Ci? Oto apa, Bang? Weh, oto apa ko? Lelok oto ko? Iya. Duo tu ai sanak. Sia Ma Firaun? Oh, Firaun, gaek. Lotak sakali sanak. Jadi, awak sabananyo kamari mau di kama, DayZ? Ah. Awak ni yang buktian kecek urang. Iyo, oto DayZ ko Fortuner. Dek Macik Fortuner sajak kan. Jadi urang ko, rakek buat sajo jauah nah. Nah, tu partamo, tuak nyo caliak rumah DayZ tu sabuah. Nyo jadi artis ko lah, gedung bana. Ruponyo, rumah baliau masih ngontrak sanak. Tapi kamarnyo ba-AC. Samantaro yang tagiah ko, kamarnyo ndak ado AC doh. Ah, siapa nelfon ko, ah? Tu tujuannyo sanak. Bang, aia putiahnyo, Bang. Woi, mantap, mah. Mantap aia putiah, sanak. Tapi buliah pasan kopi ko, nak? Ah, buliah. Buliah. Mantap, sanak. Satangah atau panuah, Bang? Ado gulo di rumah, ko awak baliak ka kadai tu. Panuah lah, pancik lah, ambo ka rumah selebgram, masa dapek satangah kopi, yo. Kalau panuah 7.000, Bang. Iyo. Parah tu, suko mangaluh. Woi, ado rumah-rumah kecek sinan, rumah sia tu, Ci? Seluncuran anak, Bang. Mainan anak-anak. Lah, masih kok sanak. Lupo yo tadi ngecek sanak. Jadi, Uda Izet ko punyo anak tigo urang. Kecek lah gadang dah. Alah, lah SMP, Bang. SMP. Iyo. Nan nomor duo? Nomor kelas 4 SD. Nan ketek? 2 tahun satangah. Sia nan rancak main siko? Ah, nan ketek bana. Harusnyo ba-AC lo. Masa kamar Izet sajo ba-AC? Ndak, nyo ko mangko ndak dipasang AC, inyo lah dakek pintu. Oh, padiah lah angin-angin. Ah, lai barangin tu, kan. Ah, iyo. Nah, manga kok balian anak sarupo ko mainannyo? Ndak, ndak lai balian. Iko barental. Oh, barental apo? Basewa. Kan ada permainan. Basewa per bulan. Jadi? Yo, istilahnyo daripado. Kalau bara sewa lo? 2 minggu baru. 2 minggu. Baliak lah, pitih banyak. Indak, nyo sabanta. Nyo sabanta, paling-paling agak 2 bulan pasai nyo kan. Bara lo nyewa sabulan? Bara tu? 400. 400. 400 sewa rumah-rumah ketek sanak. Rumah gadang bara sewa, rumah kontrak ah? Iyo. Bara sewa tu? Kok 400 ha? Rumah ketek tu. 7 juta, 3 juta, 7 lah. Yo, 7 juta. 7 juta satahun sanak. Tapi tampek ko sanangnyo, udaro dingin, sajuak. Kalau awak di bawah mah sanak. Parik lapah taruih. Ah, itu mah. Parik lapah taruih. Iyo. Amal, amal, amal masak mi, awak nunggu mi mah. Hai, sanak. Nah. TV gadang mah? Iyo, Bang. Tando rumah bauni jo anak-anak, sanak punyo. Coret panuah. Iyo. Kalau anak ketek di rumah pasti harus ado coret ko. Aci ceto. Alah, ciri khas mana? Ciri khas Ci. Dia ceto. Ko kursi dari ban ko baa ceto ko? Di ma bali ko? Alah lamo, alah lamo sih. Waktu alah 5 tahun lah, waktu ngontrak di Gaduik. Di Gaduik dulu. Oh, jadi lo ngontrak di Gaduik? Iyo. Uda Izet masuak? Jadi pas Mbak Izet viral patang, urang rumahnyo ndak lo pulo tingga situ dek nyo lai. Tu cari kontrakan mendadak. Mendadak, dapek siko. Alhamdulillah, dapek siko. Jauah ndak dari rumah lamo? Jauah. Jauah. Jadi Uda Izet tu kini lah banyak tarimo endorsean. Tiap hari bara kali? Minimal lah limo kali saminggu lah. Limo kali saminggu, 2 hari off untuak mau pai jo anak bini. Banyak mapojok. Kini, ka rumah Uda Izet, karajo kini. Uda Izet karajo sabananyo walaupun duduak. Jadi karajonyo menghasilkan pitih tadi, Uda Izet. Alhamdulillah. Ah, cito-cito, yo, ka bali Fortuner. Kalau rencana sih, keinginan urang rumah lai, cuman agak jauh bayang-bayang, Pak. Fortuner tu mambali bantuak manantang matoari jolong tabik. Ma tahu ado urang endorsean oto Fortuner ambo, nyo kicek. Amin ya rabbal alamin. Ha, tu, dengan senang hati, indak. Jadi brand ambassador Fortuner lah, cek, kan? Oh, mantap. Lah pandai motor ni, cek? Hah? Alah. Kalau sekadar malah pandai lah. Banyak. Dulu truk kan dibentak. Nah. Selain oto, apa keinginan lah? Keinginan itu tu, nyo. Kalau lai barasaki diizinan Nan Kuaso, partamo bana rumah untuk bekal anak-anak. Oh, ka bali rumah, yo? Kalau lai ado rasaki. Mudah-mudahan, amin, amin. Kalau oto tu, Ah, iyo, sana rumah dulu. Rumah dulu. Jangan kita jual oto dari sana. Insyaallah ndak. Ah, insyaallah ndak. Jadi oto ko lah bara tahun sabananyo, Jawa? Lah satahun satangah gitu. 1,5 tahun. Berarti kan sabalun dari Izet masuk penjaro oto ko. Waktu wak pas kanai tu, oto ko lah sapo, malah 7 bulan. Baa kok urang mangecek sasudah kalua dari penjaro, Uda Izet kini lah bafortuner, lah kayo kini, cek. Amin aja lah tu, yo. Yalah, doa urang tu. Ndak mungkin lah. Perkataan urang kan doa, Bang. Mungkin di saat itu kan awak di medsos ndak ado tampil bana doh. Jadi kini wak tiok tampil ado oto. Ah, mungkin di saat itu sendiri dicari urang kan. Dulu kan ndak ado di. Ndak tahu doh. Ah, itu. Bencak lah yo viral kan. Viral lah oto langsung kan. Oke, oke, oke. Amin. Nah, lamo lah mak masak mi. Jadi mi Sebi Izet ko, nan buek Amati. Amak. Mintuo lah buek. Mintuo buek. Ado sampai manggaleh. Berarti siko manggaleh sampai jam bara, mak ko? Sampai jam bara urang pasan. Bilo urang pasan. Oh, kalau ka rumah urang pasan bisa. Iyo, kadang jam 12 urang ngiumi, dibuek ajo. Oh. Ndak ado jam-jamnyo. Ndak ado jam-jamnyo. Tu kini, jadi mi ko misalnyo hari berbagi, Jumat berbagi tu nak. Iyo. Ado, tapi lah duo kali ndak ado. Sabulan ko fokus ka Pasaman. Ka Pasaman, sebab yang awak kan hanyo jasa. Nah, jadi itu nan di Pasaman tu mau tanyo, Dek Izet kan berbagi tu, kan, nah. Ado lo isunyo, Chan, nyambiak kesempatan tangah duka urang untuak viral, pailunyo sinan. Sabananyo kan itu tujuannyo, nah. Indak. Itu ikhlas manolong, nak, Ci? Ikhlas, Bang. Tapi kini itu yo, Bang, nah. Apo pun pembicaraan urang ka awak, awak yang penting lai luruih jalan awak. Lai ndak ado awak istilahnyo maambiak kesempatan dalam hal-hal yang lain. Ah, ndak peduli amat awak apo. Ado yang patang, yang salah satu rombongan Aci Dek Izet yang maningga, nah. Iyo. Yang namo adiak awak tu? Wahyu. Wahyu. Dan itu kan sempat viral tu, tahu urang banyak kalau berita, salah seorang relawan Pasaman maningga. Itu rombongan awak tu. Iyo. Memang rombongan awak. Rombongan kami. Memang anaknyo saulah, yo. Saulah elok bana. Ahli surga. Ahli surga. Memang ahli surga. Jadi, inyo tu saoto jo Dek Izet atau indak tu? Indak. Inyo di oto muko. Inyo di oto muko. Cuman nyo mintak pai ka awak. Ah, ko sia ko? Anak. Salam dulu, Nak. Yo, sia namo? Alif. Alif. Anak Dek Izet nan paling tuo. Kelas bara Alif ini? Kelas 7. Kelas 7 apo kelas bara? Kelas 1 SMP. Oh, 1 SMP. Oh, kadang pun tuo. Iyo, kan. 1 SMP yang nomor 2. Kelas 4. Kelas 4. Terus sekolah kini? Iyo, ujian, ujian. Ujian. Kemudian yang ketek? Yang ketek. Sadang lalok. Ah, sadang lalok, 2 tahun satangah. 2,5 tahun. Luar biasa, surang laki-laki, duo padusi, kan itu tu luar biasa, nah. Mudah-mudahan tambah berkah, Amin. Usaho pun semakin maju, Amin. Kandak cito-cito tacapai, Amin. Rumah enak. Sanak, ambo ka dapua caliak ama lah sudah masak, sanak. Entah, sudah tunggu siko. Awak kan sadang punyo rumah sanak. Awak punyo rumah sanak. Awak buka. Malah lamo leh, malah lapa paruik, Ma. Sabar. Ha? Sabar lah, sabar. Sabar, Ma. Ndeh. Paruik ose lah sadang masak. Kalau makan mi, sanak. Mi sedih, mi sedih. Dah aja. Ma. Yo. Salam cek dulu. Waktu tu, lah sanak. Halo. Minto Dek Izet. Lah masuak kini di siko. Pak Mota sambil menunggu masak. Mi sedih. Ma, makasih, Ma. Ya, lah, sanak. Lah, Mak tunggu yang bisuak-bisuak lai, di. Ka manga awak duduak samo Dek Izet. Lah. Lah, lah.